Alĩte. Ve mũndũ wĩ vaa watuma nzũnga nganyala. Etawa Papa Watchman. I see. Yes. Lakini natũla mwĩao. Eh? Nĩnatũla mwĩao. Watũla mwĩao nĩkĩ? Wona nĩkĩĩte ũyu. By the way, nĩ namba ũsemba nĩona atokuĩte vuti mwana-a-asa. Wĩ mũseo lakini? Nĩ mũseo. Lakini naĩlĩte ũkethĩ. Ata? Ti yu. Yu nĩyeteela ũmbĩe waĩlĩte ũngethĩ, we nĩyũmbanĩtye. Wona nĩkĩĩte ũu. Ndyaĩle ũkũkwata moko, ona ndyaĩle ũkũthengeea. Waĩlĩte ũngwataa kyaũ? Naĩle ũkũkethĩ ũu. Na yu nĩũkũlya yu, ona waenda vala ve kĩveti kyaku ũkĩaa au. Nũndũ wĩkĩte ũu. So long as nĩkĩĩte ũu. Ai, aje. Yeah, nĩ yu nĩnambĩĩe ũkwenda ĩna, aiye. Nĩnambĩĩe ũkwenda ĩngũkola. Yes. Nĩnambĩĩe ũkwenda na ĩngũkola yu. Yu imagine, yu wavika nyũmbanĩ, ũngwĩw'a nĩũmisĩte andũ mbĩkanĩsyu. Na okorwo nĩvika nyũmba nĩkĩĩto. Oh, yu ndiona atokwongela syĩndũ imbaka kũna kwĩtandanĩ. Ityo ũndũ ũmwe na ũla mwalimũ ĩ. Ũla mwalimũ. Ĩ. Ai mwalimũ uma sukulu. Ĩ. Avika mũsyĩ kwake ithi kwĩa syana, "Hey, good evening." I expect ũndũ ũkwĩka sukulu syana syambĩĩe kwĩka ũu. Ĩ. Yeah, ndiĩsa kũka nyũmba nĩkĩĩto. Ndwĩsa ũka ĩkĩĩto. Yes. Na ĩndĩ nĩũnenga. This means a lot. This means, nĩona yandĩkĩtwe papa. This is watchman papa. Papa. Yes. Papa. Yes. Wĩsĩ kwitũ papa nĩw'aa atĩĩte ĩthe itũ ĩw'aa papa ĩwoka. Papa is, ona saa ingĩ nĩwĩw'aa o nthĩ ingĩ sitũmĩaa kwĩta Ngai papa. Papa. Yes. Kwoou ĩmaanisha wĩ mũndũ. Papa, it means kĩndũ kĩnene. Something. Something big. Yes. Kĩndũ kĩnene. Yes. Kĩndũ kĩima. Yes, kĩndũ kĩima. Na ti kĩla ngũsũanĩa, wĩsĩ nzũanĩaa kĩko, akia Ngai mwa. Mũsyaĩĩsye nye nzũanĩa. Wĩsĩ, ĩla wasya kĩndũ kĩima nye nzũanĩaa kĩko, by the way, nĩ kĩndũ kĩva kĩu? Okay, nĩ depend. Otherwise, mũsyaĩĩsya, ndinamba ũkũnenga mwanya. Namba ũnzũngĩa kĩndũ kyu kĩima ĩkĩva. Kĩndũ kĩima nĩ depend. Ta kĩva. Yu, wĩsĩ wambĩa kĩndũ, wĩsĩ, kuma ũyũka vaa ĩngwĩie ĩ. Nĩwĩwie nasya nĩ single, lakini neekĩwa nzito, lakini nĩsĩ vala ngũkũkwata mũndũ ũla tĩkalĩ. Nĩ ti ũndũ wakwata. Yu ndwamba ũtae kĩndũ kyu kĩima, tyo, nũĩsĩ no ũndavye ngasemba. Ndiamba ũkũtavĩsya vaa mũsyaĩĩsya. Mũsyaĩĩsya tafadhali. Mũsyaĩĩsya tafadhali. Ii nĩsyo vitho. Ii nĩ syakwa na Faith. Mũsyaĩĩsya ĩna vitho lakini ĩla ngũtavye masya ona alũsi nzeo nĩ ĩla yĩkĩawa kyeninĩ ũkasya, "Ũũ nĩ wakwa, na ĩnamwĩtĩkĩla nĩ wakwa." Twavikĩa sua wa alũsi mũsyaĩĩsya. Tĩkakwĩta. Na ĩndĩ nĩũnenga mwanya ũtavye mũsyaĩĩsya nũo. O kwa vani, ĩĩ, na ũnenga mwanya. Mũsyaĩĩsya amboti na wĩ vau. Na ũnenga my high five. Ĩĩ. Nĩtawa Morris Musyoka, nĩ mwini wa mbenga, na masyĩtwa ma wathi nĩtawa Watchman Papa kana Ĩsũsya Nzũma. Mbandi yakwa yĩtawa Kanyongonyo Super Jazz Band. Ninyie nainie wathi wĩtawa Fea ni Tamu. Naina ũngĩ wĩtawa Thaavu Kĩthekanĩ. Ndiũtavya isu ingĩ. Enda vaa YouTube channel, ũsearch Watchman Papa. Nũkwona mbathi isu. Na still, ũnĩ nĩngwĩthĩa ngĩ release a new song from Jamaica. Ĩkina ya Jamaica. Enda vu search no subscribe. Mũsyaĩĩsya nũkwĩthĩa ũyenda ũmanya mũno. Nũkwĩthĩa ũtonya ũmanya mũno who is Watchman Papa. Tafadhali, enda vaa YouTube channel, subscribe. Ũtinaa kala kaindo kamĩtwe subscribe. Ĩ, sũsũ amĩtaa au. Na wakiliki, wikilika keka kengele vau, ũkethĩa neekĩa kĩndũ nũkona. So, nakwĩa mũsyĩ, Kwaeka. Mũsyaĩĩsya ũũ wasietawa Watchman, nakwĩa sabu, nĩ subscribe kana nĩ Subscribe. Kĩsũngũ. Subscribe vaa YouTube channel. Kĩsũngũ kĩ vinya kyatuma nĩ ũa kĩlomo vaa lakini. YouTube channel, nũkwĩthĩa Watchman Papa. Nũkwĩthĩa Fea ni Tamu, wathi. Na wĩsĩ ũyina wathi ũsu, by the way, wathi ũsu nũũmaanisha. Nũndũ, eka ngũtavye. Fea kwa kweli ni tamu. Fea ni tamu. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Wela waĩ wewe uyo tamu. Fea wakwa nĩ waiwe. Na ndemu wandĩe fea wakwa. Ĩ. It is true story. Ĩ. Ndemu twakomanĩte UK. Kũu yo mũkũne syĩndũ nima. Nĩ mũkũne syĩndũ nima? Ĩ. Ndemu twakomanĩie UK ĩvinda yu twaĩ school. Ĩ. Na twakomana UK ĩla twesyoka kũu Kenya. Ambĩa ekalaa Mombasa. Ĩ. Nĩwookie akwatie wĩa Mombasa. Na ambĩa, "Okay, kĩla ũkwĩka ĩ, Ĩ. ĩthĩa nĩwendeeiwe ninyie, what you do, ndũmĩe fare." Ai. Na nũndũ nĩwĩsĩ twĩ kũya UK, twamanyĩte kũendaa na Twese maisha maku. Nĩwĩsĩ currency ya UK nĩ UK kwenda wa ndeke. Currency ya UK nĩ very strong. Kwoou UK wĩna 10,000 ti kĩndũ. So, ambĩa ndũmĩe tikiti. Ĩĩ. Nanye namũvalue, ũndũ namũvalue atwĩkũya. Namwĩkĩĩa ngili siana ata, 10,000. Na kaĩ kuma, kumbe oka kũu Kenya nĩwasyokeie ũla ũ, aĩ Mwĩkũyũ. Nĩwatw'ĩkie Na wĩsĩ Ekũyũ nĩ mbesa. Nĩwatw'ĩkie Mwĩkũyũ waw'o. Nĩ ndi Mwĩkũyũ lakini, ndi Mwĩkũyũ lakini nĩnendete mbesa. Natũmie 10,000. Ĩĩ. Ĩ? Ĩĩ. Nambĩa nĩ sawa, ninye ũsu nĩnĩkũlĩsa ndeke. Na nathi vaya airport. Ĩĩ. Neteele etawa Jeni wa nini, ĩĩ ĩngĩ. Mpaka yĩ syĩtwa ĩũkũla ĩwo. Etawa Jeni, lakini yu ĩngĩ ya Kĩkũyũ. Ĩndĩ neteele vu airport. Ngasyaasya kateke kokĩte, Jeni ndavika. Ai, etawa Jeni wa Njirũ. Ĩĩ. Wethĩa wapi? Mwisho nesio kuna simu nethĩa nĩtwĩkie mũtenja. Sangai. Ngili syakwa 10 syathiu. Lakini yu advantage kavu wayethĩa. Mwisho nesio realize kana ndemu ũsu aĩ wa mũng'athũko. Kana waĩsaa mataviko matiali. Ĩĩ. Nesio ethĩa aĩ wa mũng'athũko. Ĩĩ. Nũndũ esio ikwa mwana ũngĩ. Nakwatie ripoti. Mwana ũsu esaa kwatwa ikesi. Aendie ong'athũkĩa nyũmba kwene. Nona ata waĩsaa mataviko. Wĩsĩ, no wĩthe wakovie silingi 100, kana silingi 200 kwa M-Shwari. Wakova silingi 300 momũkũnĩa simũ. Na nũkovethasya? Nĩngovethasya. Na ndũngovethya o kĩndũ? Nĩngovethya. Wĩsĩ ndinaweta ĩ kyaũ? O kĩndũ. Na ĩndĩ, ve andũ aingĩ maminiaa kana aini mayĩthaa me asomu. Ĩĩ. Kĩu nĩw'o. Ve andũ masyaa kana aini no mũndũ ũkĩla au akasya, "Ĩndĩ na kĩnengo kya kwina," ũkew'a maima. Na kĩnengo kya kwina, ũkew'a kũkula fare. Yeah. We wĩ mũsomu? Okay, nye nditonya asya nĩ mũsomu. Wa kĩsomo kyaku kyambĩĩe va kĩkavika va? Nye naambĩĩe kũsoma vandũ vetawa Kanyongonyo mwaka wa 1988. Kanyongonyo, Kanyongonyo ke vako? School, Kanyongonyo nĩ, wenda ũmanya Kanyongonyo nĩ vaenda, ũlikĩlaa ngalĩ vaa ũkathi na lelũ ũendete mpaka Kitui. Ũkauma Konza. Noilikĩla vuvu, pele lwĩsĩle vu ũkesĩla kũndũ kwĩtawa Kĩũsyanĩ. Kwa Kĩlũĩ ũkavĩta na ku, Kanyangi, ũithi Kanyongonyo. Ku nĩkw'o kwitũ. Ĩĩ. So, nye nambĩĩe kĩsomo Kanyongonyo Primary School, mwaka wa 1988. Mwaka wa 1995 nakolile sukulu. Wakoleile yu class kyaũ? Class 4. Nakolile sukulu. Nĩ fees, nĩ thĩna wa fees kana weewie ũlike wathinĩ? Nĩ reasons. Mũsyaĩĩsya tafadhali ndeke nũndũ wa reasons. Na nalika mĩtaa, nesa ĩthĩlwa kũu Ilovi. 95, 96, 97, 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, Kibaki nĩwosie kĩvĩla namũkũnie kula. Na introduce free education. Wasyoka sukulu? Na nasyoka sukulu. Ai. Nasyoka primary school. Nasyokea class 7. Yu wauma 4, wakĩla wa 7. Yeah, yeah, yeah. And na ve kĩndũ wakwatasya? Ngilika ndiakwatasya kĩndũ. What happened? Nĩ Kaswahili kala nesĩ noka kũu Ilovi, nũũ noka kũu Ilovi nake tawa kwaso. Kũnyusa nzũma. Kondewe wandelevya nũndũ nyetha. Mũjengo, kwa mũthemba ũsu. So, yu wethĩa ndiũkwatya. Kĩswahili nĩkyo nesĩ mũno mũno. Newe wandelevya nũndũ nye natĩaa kĩlasi mũthenya ũmwe. Yeah, yeah. Nĩendewe mũtiani. So, kĩla ngũma kĩnene nĩ ii. 203, kuma vuvu, naĩ mũndũ mwe naĩ na kĩvandĩ. Ĩĩ, nĩngĩ ndiaĩ nakũnĩe kĩva kĩkula. Ĩĩ. So, kũu isyoka 7, waĩ mũndũ mũima. Naĩ mũndũ mũima, actually. Na ndwakĩa syana? Ndiakĩa, ndiakĩa. So what happened? Kĩla kyeethiwe nĩ nengie that passion ya kwĩthĩa njendiwa nĩ kwĩthĩa nĩ mũndũ mũsomu. Ĩĩ. Kwĩthĩa nĩ naĩ nona what happens vanza after ya myaka 7. Ĩĩ. Ye watala kuma 95 mpaka 203. Ĩĩ. So, kĩla kya happen, nasyokie sukulu, na nainekea kĩnasa, nasoma primary. Ĩĩ. Naine, nathi mpaka 8. Ĩĩ. Naeka 8, I actually, ninyie natongoetye, nakwete, kwanza nililikana hesabu nakwete 99. Ai? 99? Nakwete 99. So, nĩnĩsyoka kyaũ, na nekĩa that the passion. Na kuma vuvu nĩnosie, nĩnakwatie provincial school, nakwatie Matinyani, ĩtawa Matinyani High School. Yeah, noso vuvu, nathi, nasoma. Nasoma namina form 4. Kuma vuvu ĩnokie wethĩa naĩ mũtile na point ta itatũ sya kũi campus, lakini na apply parallel degree. Nĩnoosiwe University of Nairobi. Noosiwe course yĩtawa microprocessor technology and instrumentation. So, kĩu nĩ kwĩka ata kwa mbombelesya? Yu wenda ngũelesye mwana microprocessor technology and instrumentation. Kĩu ndiĩtĩkĩla ũtambũkĩa mbee wa mũsyaĩĩsya. So, kuma vuvu, nĩnaendie na join first year na UN. Ĩĩ. Na wĩsĩ saa isu nĩwĩsĩ nalika parallel degree. So, nĩwĩsĩ parallel is all about money. So, I had to look for money. With that time, I had to look for a job to cater for this course. Ĩĩ. Yu, yeah, nĩnamanthie wĩa, wĩa wethĩa no mbaĩa. Ĩĩ. Ũla nesie ũkwata nalika w'o, nalika nakwatie wĩa wa watchman. Na ĩndĩ wethĩa nĩ wĩa ũnenga full time at work and full time in school. Na ĩndĩ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nũndũ masaa maikũtwĩtĩkĩlya. Yes, yes. Savalĩ yaku ya wathi wambĩĩe ata? Savalĩ ya wathi, nĩ o mũnini still. Ĩĩ. Na naĩ na this passion ya wathi. Ĩĩ. Naseũvasya tũla tũmĩkeve twa, okay, nĩwĩsĩ twa ngita. Talent. Talent nĩ kĩndũ kĩthĩawa nthakamenĩ. Ĩĩ. Na kĩu vai ũndũ ũtonya kwĩka ata. Vai ũndũ ũtonya ũlenga. Ĩĩ. Wĩenda na ũtenda. Talent, so long as you have talent. Ĩĩ. Tondũ nĩsĩ wĩ mũtangasi, na nĩsĩ wĩ mũtangasi mũseo. And I'm sure nĩwĩsa ũkakũnĩa onji vaa. Ĩĩ. Ĩĩ? Ĩĩ, nĩwĩsa ũkũnĩa onji vaa. Na ethĩa ti vaa vandũ. Mboya sya, yes, ĩĩ. I predict syakwa syumaa w'o. Ĩĩ. So, kĩla kĩvo, ĩvinda yuyu nathĩnaw'a kaindo kaa ka wathi. Ĩthĩa ngũseũvya tũvava. Na nesa kwĩ realize mwene. Ve kĩndũ kĩthũku kwĩthĩaa ũtatonya kwĩ discover we. Ĩĩ. Lakini nyie ne discover na asya, ĩthĩa no ngũne kadogo. Kadogo, ĩvinda yu mbathi ila syaĩ kũ syaĩ Kĩmangũ, Mwambi. Kaseũvya kavava, ngakũna ngĩw'a nakũna, kekakũnĩtwe. Kadogo, wĩenda ata? Nĩko kau? Ĩĩ. Syakũna ũu. Ĩĩ. Lakini nũndũ wa influence na environment, nĩla nakũlile sukulu ethĩa that dream, nambonea pending. Na nalika na pressure sya maisha. Ĩĩ. Nambĩĩa ũmantha ĩ, nĩtoboa ata. Ĩĩ. Nĩtoboa ata. So, nũndũ nĩnasyaiwe na nĩ mũndũũme, na mũndũũme nĩ kwĩkalĩlya. It's okay? Ĩĩ, nĩw'o. Yeah. So, ũla nalikanile na maisha, dream ĩsu namonea kwa yote. Ĩla nasyokie sukulu, nasoma, nasoma, nasoma. Namina na join campus, ĩĩ, nasyokie dreams. Oh. And then dream ya wathi, naĩ na kĩnengo kĩ kya wathi. Wethĩa yu ũmĩkie vinya? Ĩĩ, neekĩa, nooselela vala natiĩlile yu. Noosa ngitaa, neethĩa nũndũ yakwatawa. Nooka nakũna kinji, neethĩa no ũndũ kyakũnawa. Ĩĩ. Nakũna neew'a kyosea. Na yu ngũkũlya. Na nambĩĩa. Ngalĩko ĩno ya wathi, ũtetheanĩasya naũ? Wathi wakwa. Kana wĩtoetye weka, wĩsĩ masya vai mũndũ wĩtosie weka. Okay, vai mũndũ wĩtoetye weka, mũndũ na andũ. Nĩkwĩthĩa ndena mashambiki, ĩĩ, kya mbee. Ĩĩ. Mashambiki, mashambiki ma band ya Kanyongonyo. Please, please, please. Nĩngũmũkũlya, kwatei na ndaĩa. Ai, kwenda ũtunga wathi? No, nye nĩ mũtungi. Ndũkese ũtungi, ndũkatu. Mashambiki ma mbandi ya Kanyongonyo. Ũweta Watchman Papa. Sisya va, Watchman Papa, kana Esũsya Nzũma. Ĩĩ. So, endeea na ngwata kw'oko, ũtevo shambiki nye ndivo. Ĩĩ. Mbandi ya Kanyongonyo ndĩvo. Watchman Papa ndevo. Ĩĩ. Ĩĩ, yu kĩla ngũkwĩa nĩ kana ndiĩtonya nĩ nyoka. Nĩw'o. So I need people to support me. Mashambiki, nĩngwenda support yaku. Na support ĩmwe mbĩ, kĩndũ kya mbee, enda wa YouTube, subscribe. Finya subscribe hapo, ni free. Finya hiyo kitu. Subscribe. Wathi wa fare nĩ tamu, na kwĩna wathi ũngĩ numisye uma aũke. Wa kuma Jamaica, nĩ kinya ya Jamaica. It is a reggae. Nĩ reggae, na wĩna message. So subscribe nĩ kana wĩsaĩthĩa kĩla neekĩa vuvu no ũtonya ũkyona. Please, shambiki, ũtevo nye ndivo, Watchman Papa. I beg you, I beg you, please subscribe to my channel. Watchman Papa Kanyongonyo Super Jazz. Go to my channel, subscribe. Tambekela vu masya, makosi mbe andũ masya, eka andũ, ithyonthe tĩamĩnĩa kana vai kĩndũ kĩtaingwa challenges. Yu ona nĩva. Yeah, yeah, yeah. No nĩthe ndiĩkala ngona ũtutia kyũma inzisya naĩ. Ai, ndaneenasya, ngaekana nake. Ngasisya ngasya, kana zipia isisya naĩ, ngaumanwa nake. Ngasya tumanwe nake. Vai kĩndũ kĩtethaa na challenges. Nĩ challenges syĩva mbikia ya vuvu ũfaceĩte nthĩnĩ wa industry ĩno ya wathi? Industry ya wathi, kĩndũ kyamwe, kĩndũ kĩmwe waĩlĩte kwĩ, kĩndũ kĩmwe nĩ fans, mbesa. Nĩ kwĩthĩa wĩthi va recording. Like, I remember ngĩthi record wathi Fair nĩ tamu. Navĩtĩie challenges. Nũndũ eka ngũnenga briefly. Na create ka group ka WhatsApp. Mashabiki mwenzangu nĩ record wathi. Nasangiwe 4000, lakini nũndũ nĩ Ĩno. 4000. Lakini nũndũ nĩnĩsĩ kwĩkalya, neekalya nongela na top up. Naendie studio ngwete 60,000. 60,000, na ndwaemiowa kamota. Na nasyokie na silingi 200 nyũmba. 60,000, ndwaemiowa kamota. Kwoou shambiki, wathi ti kĩndũ kĩla. We need your support, nĩtwenda support yenu. Mwesa ona wathi vaa, wĩthaũkwa letiũnĩ, wĩthaũkwa TV-nĩ. Wathi ũsu umĩte vandũ vaseo. Vala umie umĩte mayonĩ ma mũnyambũ. Na mwene umasya wathi ũsu akathi ũkoma na nzaa. Nĩlikanaa asu ũsu nye nasyokie nyũmba na silingi 200. Na kwanza taĩ mwĩso wa mwei naĩlĩte kũĩva nyũmba. Inambĩa ona nake ateka nemwĩkata. Na niumisye wathi. Please. Shambiki mwesa ona wathi wa mwini. Please support mwini ũsu. Wathi ũsu wĩthĩa umĩte vandũ. Waneena weethĩa nĩw'o ona keka ũndũ ũngĩ nĩ amwe mũsyaĩĩsye ũtũmĩe o kĩndũ. Ona etha iviviti, lakini ndimwĩa kwa ũmũnthĩ. Yes. Nĩ sure challenge ti ĩmwe ya mbesa wathinĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ twĩthĩaa nakyo nĩ challenge ta maybe ve syĩndũ syaku wĩ mwini nĩwaĩlĩte ũvanga ndanzi takwa. Nĩnaĩlĩte ĩthĩa ngĩvanga ndanzi. Lakini wĩsa ĩthĩa nũndũ wa watu ndina mĩio. Mĩio ĩsu yenda mbesa. Nũkwatya? Wĩthĩa, ĩthĩa nĩngwenda ũvanga ndanzi naĩle ũthi ngahaya mĩio. Kuma kwa mũndũ. Angombothye mĩio ĩsu, nĩvange ndanzi, na ndanzi ĩsu nĩngũvanga, ndyĩsĩ kana nĩngũnĩkwate kĩndũ. Ve mũthũkũmi naĩle kũĩva. It's another challenge. Ngĩvanga ĩla ndanzi ĩivya. Wĩthĩa nĩ negative 6,000, kana 7,000, kana 10,000. Mbesa isu naĩle umya mũvuko. Ũtũnge, ũtũnge. It is a challenge. It is a challenge. So, wathi ti kĩndũ kĩlaisi. Ti kĩndũ kĩlaisi. Yeah. Na no, yu wathi waku wa mbee, wambĩĩa wathi, wambĩĩa wathi mwaka wa last year? Kana last year but one. Last year. Last year. Narekodie volume one. Wathi waku wa mbee waĩ wĩva? Wathi wakwa wa mbee waĩ Fare Nĩ Tamu. Ai, naĩ wamwĩte. Yani, kana waĩ wakitie kwĩwa fare weethĩa ye no ngũtangasa. Okay, nĩ kwĩthĩa yu wathi ũsu ĩ. Wathi ũsu na ũtungie kuma from Yani kĩndũ kyaĩ ngoonĩ, weew'aa kĩndũ kĩũsukuma. Pesa nĩtawa emerging terms. Emerging issues. Yeah, emerging issues. Nĩkwĩthĩawa yu, ona walika mĩtambo, wĩthĩa, "Oh, nimekuliwa fare, oh, nini, sijui." Fare. So, nasisya kĩndũ kĩu neethĩa, naĩlĩte get on board, compose, focusing on that. Nĩ focusĩte na kyaũ? Na kĩu. Ĩĩ, nĩw'o. It is an emerging, nĩ emerging term. Yeah. Contemporary issues, ĩta ũu, ala masomie, nyie ndyasoma. Yeah. Ndwaasoma, naĩ wasomie mpaka wakwata marks 99. Anyway, kwa tũkũnĩei kawathi kamwe kaku. Na yu yani, nĩ w'o, ũsĩ onakwa inendeeaw'a kwina, lakini. Okay. No nendeeaw'a, ũimanthĩwa nini, kwamba ũndeewa na wathi ĩva. Ndio kuna Fare Nĩ Tamu kana any other. Fare Nĩ Tamu, ve, no, any other. Yeah, by the, wathi ũsu ve ũndũ wambĩka, lakini kwa tedike vo. Fare nĩ tamu. Ngwinĩe kana ngwananga? Ndĩsĩ ngitaa kana ĩna tune. Wakũnĩtwe. Kana tunĩte. Nyie nakũnĩte, ile tune vaa nĩ ana. Lakini no, nĩngwĩw'a no wokĩte we. I'm not stable. Ĩnĩsĩ oyu ndwĩ stable, lakini nĩ sawa sawa, nĩneew'a kwa wathi, yu yĩngĩ ũyina, wasya wĩ shoot ũnĩ? Nĩ shoot, okay, wathi ũla numisye. Nĩ wathi mweũ. Ati ona tũũmanthana. Numisye kina ĩngĩ. Ai, reggae? Numisye. Ona tũũmanthana, lakini. Yeah. Mũsyaĩĩsya witũ, tĩ nake mũndũ nũkwĩtwa Watchman Papa. Kwa oyu nenda ũtavye ndeto syake sya mwiso. Ndeto sya mwiso, ũndũ ũtonya kwĩa mũsyaĩĩsya aũkũnĩe kura, avika vaya ende avinyĩĩe kĩndũ kũ, wasya katune kavya ngengele, avinyĩĩe, ũfinye hiyo kitu. Okay, yu Faith, mũtangaasi wa Kamba TV. Nĩna request ĩmwe kwa mashambiki makwa. Mashambiki ala me vata namo. Mashambiki ala me vata nakwa. Channel. Oyu aini ti ĩla twatindaa twaĩtye mashambiki tũtũmĩe mbesa. Ĩla wĩna mbesa ndũmĩe. Ndile. Lakini nzĩa ĩmwe laisi vyũ, ĩla simplest nĩendee kũ explain. No kũvinyĩĩa tu. Enda vaa YouTube channel, Watchman Papa. Subscribe to my channel. Na please, shambik. Ĩsu nĩyo wĩthĩa wa become loyal fan. Ve kĩndũ eka kũla kwĩfanya, aĩ nĩ shambik. Lakini ĩla wathi vaa wa subscribe, nyie ndikwĩa aĩ ndovoya, nĩsĩ kwĩ aini ma, ndiye ndokonga. Lakini kwĩ andũ ma saa syonthe. Nenge. Nenge. Nenge, mũndũ ũtesĩ manthi. Ndi wa mũthemba ũsu, lakini what I request my fans, please, enda vaa katika my YouTube channel. Subscribe that channel. Click subscribe. It is free. Ensure you finya that thing. Vai kĩndũ ũtilwa. Vai mbesa ũsyĩkũka kũla nĩnye. Wĩ subscribe mana, na wĩthĩa wa mbakata, na wĩthĩa wĩ my shambiki. Nakwa nĩngũkũassure kana nĩngũkwĩkĩa content ĩla ĩtonya kũũtanĩthya kũkiita ngoo. Like, volume 2 ĩla yũkĩte, nĩ kĩmĩvĩte. Volume 2 nĩngwĩthĩa ngĩlekya volume 2 after na release yu numisye wa reggae. Nĩngwĩthĩa ngyumya volume 2, shambiki. Wathi ũsu nĩ kĩlĩvĩte. Nĩnĩsĩ ninyie mũtũreityaa, lakini nyie nakwa mwene. Ĩthĩa nyie mwene nĩngwĩw'a nĩ kĩlĩvĩte na wathi wakwa. Mwini ndew'aa wathi wake wĩ mũseo, nĩngwĩw'a wathi mũseo. So, shambiki, nĩngũkũassure, nĩngũũnenga content nzeo, nĩngũũnenga syĩndũ sitakaũvalũkya, nĩngũkũassure ndikaũnenga syĩndũ, mbathi syĩna mbumano kana syĩna kyaũ, syĩna kĩvũthya. Nĩũnenga kĩla wendete, shambiki. Please subscribe to my channel. Click hiyo like, comment, do whatever you can do to support me. Watchman Papa, ũinyie Watchman Papa. Yeah. Na nĩyo ngitaa yakwa, ĩĩ nĩyo uniform yakwa ya mbandi. Yes. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya o tondũ weew'a mũeni witũ studio etwa Watchman Papa asya, lika vuvu YouTube, mũsupport. Aini, by the way, aini nĩ kũsupportiana. Na ĩla wona, ĩla weew'a asye vaa anga aini methaa me athele vyũ, wenda studio ũkethĩa uma una negative 20 million. Negative, mbesa siana ũnũna. Sisya tĩ support aini maitũ. Walika vuvu YouTube, sisya ũvinye kĩndũ kyu kĩyũtila kĩndũ. Na kyaũtila kĩndũ kĩsa ũkũlila nini MB ivĩtĩte 2. Na ĩndĩ kwa ũu nenda tĩsisye ũndũ andũ mekwasya vano ngalĩko ya FB, ũndũ nini, ũndũ andũ ũndũ mekwasya ĩũlũ wa Watchman Papa, measya ata ĩũlũ wake, menda ata, nĩmekũmũsupport kana makĩmũsupport. Na ĩndĩ ndioneka amba kũsembasemba. Nambe kũlika vano nthĩnĩ wa Kamba TV. Ve mũndũ ngwona nũkwĩtwa Ashanzia akambĩa kura kwa kana Faith ni sawasawa na asandi. Mũndũ ũkwĩtwa Kaloki Nzangi akambĩa e present. Ve mũndũ ũkwĩtwa Faith akambĩa e present. Albanas Mwinde, Faith Fame, Albanas, Damaris Kelly, Eish Kanini, Karasta Kamalili, Agnes Chalo, Ellen Ndanu, Miri Betty, Eunice Carlos, Mwongeli Malo, Eunice Musyimi, Wambua Ani. Comments syũkĩte isembete vano mwĩthukĩĩsya wa maiwe nasoma yaku ve paina ũndũ ũkitombekea. Ũndũ ũnũkũtwa Ben Musyoki akambĩa nĩmũkethesye kana nzipi. Ellen Ndanu akambĩa nĩmũkethesye bado kana nzipi. Jane Musyoki akambĩa e nthĩnĩ. Ve mũndũ ũngĩ ũkwĩtwa Joyce Musuki. Joyce Musuki akatwĩa atũkwetye loud and clear. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ nĩasya ata? Kana tine ũmwe waku mambo wĩw'a? Thaavu kĩthekanĩ. Thaavu kĩthekanĩ. Thaavu kĩthekanĩ. Tĩmanthĩwa wathi ũkwĩtwa Thaavu kĩthekanĩ wake mũndũ wĩ Watchman Papa wona ũndũ tũtĩvũka vaa. Nũnzũngĩthya. Nĩngũsũngĩa. Nũnzũngĩthya. Nĩngũsũngĩa. Piũ. Wĩ sure? Nĩngũsũngĩa. Wĩthĩe na nyala? Nĩũsũngĩthya piũ. Nĩũsũngĩthya piũ. Tĩnengo wathi wake mũndũ ĩ Watchman Papa. Wasya wĩtwa ata? Thaavu kĩthekanĩ. Wĩtwa, na nĩkwate thaavu ndwĩmantha vala nĩwĩsĩ noetha nĩona kĩtheka ndiĩsĩ. Thaavu kĩthekanĩ. Wĩsĩ noetha nĩ vandũ wĩna kĩtheka ndiĩsĩ. Mũndũ koĩthĩa na kĩtheka. Yu kĩtheka kya, kwani ĩ? Kĩtheka vaa yu kĩva, kaũkũlya kĩtheka vaa kĩva? Ũkaumya ngovi ĩno ĩtha vaa ũlũ vena kĩtheka. Na kwĩ kũndũ kĩvaa nĩ nzuĩ. Na yu nzuĩ isu nĩkyo kĩtheka nengĩ. Aiye, ũũ nĩ mũtwe na nĩ nzuĩ na kĩtheka Ngai. Aje, aje. Ĩla waasya thaavu kĩthekanĩ, eka ngũtavye. Kĩtheka nĩ kĩndũ, kĩtheka nĩ kĩndũ kĩthungu kĩ ũkethĩla ona nzoka ilikĩla vu yĩkite. Thaavu wĩ vandũ kĩthekanĩ. Ngwendo ikwĩnza. Na yu, nĩwĩw'a yuyu wakwa vala nĩũkĩte. Nengĩ thaavu ũsu wĩnzwa kyaũ? Wa, thaavu ũsu wĩkwĩnzwa na maembe. Ĩ. Vai ũndipendi nĩ embe ya mũthemba. Ndumwĩwe nakwĩa ĩ, thaavu kĩthekanĩ, wĩoswa vuvu na kĩla kĩkosa. Na etha, na ngasĩ vandũ valiku vandũ ũkwĩnza. DJ tũnenge Nĩkwate nũndũ nĩsũanĩte. Tũnenge thaavu. Tũnenge wathi wake, papa, wĩtwa thaavu kĩthekanĩ. Tose thaavu ũsu vuvu amũikatũsisye mũno. Thaavu kĩthekanĩ. In the mix, Neo Masana. You better get familiar. You're in the mix with God's number one DJ. Vena thaavu ngwenda kwĩnza kĩthekanĩ vandũ. Vena thaavu ngwenda kwĩnza kĩthekanĩ vandũ. Ĩnola wĩvo mbaitũ kĩtheka kyu nĩ kĩthungu. Ĩnola wĩvo mbaitũ kĩtheka kyu nĩ kĩthungu. Kĩtheka nĩ kĩthungu tena kĩna nyamũ nthũku. Kĩtheka nĩ kĩthungu tena kĩna nyamũ nthũku. Vena nyamũ ina nthatu tena syo ikwetye kũkita. Vena nyamũ ina nthatu tena syo ikwetye kũkita. Nĩona kaũ wĩ mwingĩ nyie na no ngũkĩa kwangwa. Nĩona kaũ wĩ mwingĩ nyie na no ngũkĩa kwangwa. Vena nyamũ ta mbusya nzou kavalũkũ na ĩkomi. Vena nyamũ ta mbusya nzou kavalũkũ na ĩkomi. Kwanza nyamũ ta ĩkomi mbaitũ yĩna woo mwingĩ. Marieta ĩwonie kana ndyaĩ na ũvũngũ. Marieta ĩwonie kana ndyaĩ na ũvũngũ. Sua wa mbee twonana kuma cinalĩ kwenyu. Sua wa mbee twonana kuma cinalĩ kwenyu. Tũtesene wona nyie ta naĩ na ũvũngũ. Tũtesene wona nyie ta naĩ na ũvũngũ. Syosi wa mbee ndiũlwa ũndũ Mary we wekie. Syosi wa mbee ndiũlwa ũndũ Mary we wekie. Yĩla Mary natũmanie waisye ndwĩ na mwanya. Yĩla Mary natũmanie waisye ndwĩ na mwanya. Kyavanga tondũ kana ngakwa ngongaĩka. Kyavanga tondũ kana ngakwa ngongaĩka.